Tuni cu Soviet Union le Egypt nih Israel an rak doh i an rak tei khawh lonak kong ka rak chim lai. 1960 kum sarih June thla niruk chung raltuknak lio ah khan Israel nih Egypt, Iraq, Lebanon le Syria ram hna cu ruahlopi in an rak kah hna i an ral pawl vanlawng, tank, raltuknak hriamnam tampi an rak chuh hna. Israel nih Sinai, Gaza Strip, West Bank, Jerusalem khuapi hlun le Golan Heights vialte hna cu an rak lak khawh dih. Cu tikah Egypt cu aa cenat hrimhrim lo i 1969 March thla ah Egypt President Nasser nih Israel cu tuk ṭhan dingin official tein thawngthanhnak a rak tuah ṭhan. A bik in a rak i tinhmi cu niruk chung raltuknak lioah Israel nih an rak lakmi Sinai Tlang lak ṭhan kha a rak si. Asinain Israel doh dingah aa thawhmi Egypt ralkap pawl cu caan tawite chungah Israel nih an rak hrawh khawh dih hna caah Egypt ralkap cu hnu ah an rak tawn ṭhan. 1970 January thla ah Egypt President Nasser cu a thli tein Moscow ah a rak kal i Soviet Union cu bawmh a rak hal hna. Sihmanhsehlaw Soviet Union nih ralkap thazaang i va bawmh ding cu US nih a ka lehrulh sual lai ti a rak phan caah a rak ngamh deuh lo. Asinain Egypt President nih nan ka bawmh lo ahcun ka rian ka chuahtak lai tiah a rak tlerh hna caah a hmaithla ah Soviet ser hriamnam hmanlei ah experience a ngeimi Soviet ralkap zeimawzat le advance hriamnam zeimawzat cu Egypt ah an rak thlah hna. 1970 June thla tiangah khan Egypt ram i a ummi Soviet ralkap hi 20,000 leng an rak phan ti a si. Egypt ralkap thuam in an i thuam i Soviet ralkap an si i thei lo dingin an rak i tuah. Sihmanhsehlaw US le Israel nih Egypt ah Soviet ralkap an karh cuahmah ti cu an rak theih tuk ko nain an rak i theihter duh lo. A ruang cu US le Soviet Union superpower ram pahnih karah nuclear ram nuclear ral a tho sual lai ti an rak phan caah a si ti a si. Israel ralkap tu kha ralrin tein an um i Egypt ram chung i va pil tuk lo ding kha an rak i ralveng ngaingai ti a si. Soviet ralkap 20,000 leng nih biatak tein an bawmh hna i chunchun zanzan in thlariat chung Israel cu an rak tuk nain Israel cu an rak tei kho hrimhrim lo. Cu tikah an i kahdohnak caan kha a hun sau tikah kaphnih kar an kaphnih in an rak ba ngaingai cang i cu lengah US zong nih kahdaihnak tuah dingin pressure tam tuk a rak pek cang hna caah 1970 August thla ah kahdaihnak an rak tuah kho ṭhan ti a si. Cu ral an i tuk chungah Israel ralkap minung zaruk le an thi i an mipi minung 1,400 kar hrawnghrang an rak thi. Egypt lei cu ralkap 2,800 an rak thi i an mipi 10,000 leng an rak thi ti a si. Cun Soviet ralkap lei zong in minung 58 an rak thi ve. Israel nih Egypt raltuknak vanlawng 114 an rak hrawhpiak khawh hna i Egypt lei nih Israel vanlawng 26 an rak hrawhpiak khawh ve hna. Hi raltuknak ah hin Soviet Union nih biatak thlak tein a rak bawmh ko nain Israel cu an rak tei kho hrimhrim lo ti a si. Cucu tuanbia a lang tuk lomi Soviet ralkap nih Egypt biatak tein an rak bawmh hnanak kha a si.